Hi guys, welcome back to PurePureLife Style Channel สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PurePureLife Style Channel ครับ In this video, I'm gonna show you about how to make the house by using the Future Graphic Design's 3D animations ในวิดีโอนี้ผมอยากจะนำเสนอเพื่อนๆเกี่ยวกับวิธีการสร้างบ้านโดยใช้ Future Graphic Design Animation 3 มิติครับ I hope you guys will enjoy with this video and get any ideas to have your own house in the futureหวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับความเพลิดเพลินแล้วก็ได้แนวความคิดในการสร้างบ้านของตัวเองในอนาคตนะครับ
Thanks you for watching. Don't forget to subscribe, like and share. See you in the next video. Bye bye. ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปให้กำลังใจผมได้โดยการกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ครับบ๊ายบายครับ